ponˬ laˬ ve liꞈ henˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, 12 taˇ henˇ ve chaw teˇ hpaˍ, henˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yaꞈ shawˉ ha lehˬ jaˇ ve hk'a shuˍ, maˇ awˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nyi ma dawˇ i gaˇ i ve cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ lo laˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la tuˬ awˬ pon, paˍ k'ehꞈ aˉ leh le, pfuhˇ dawˆ pfuhˇ dawˆ aˉ leh juˇ puiˉ la ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi liꞈ maˇ awˬ sheˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, maˇ awˬ tuˬ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh le, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw, chi hk'aw maˇ awˬ kaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tuˬ awˬ pon hk'a leh k'awꞈ coˇ caˇ leh henˇ tuˬ awˬ pa awˬ e kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ henˇ awˬ k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ hpfuhˇ tuˬ ve lehˬ, chi ve aꞈ kehˉ jaˇ ve deˇ deˇ yoˬ le. Nawˬ ve a shaꞈ hu tuˬ ve yaꞈ k'aw, hk'aˬ ve teˇ caˆ k'ai tuˬ ve leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ a ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ awˬ ve hk'e le, g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ jaˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo g'a hk'a leh k'awꞈ leuˆ yuˬ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo 10 taˇ na ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ le. Ngaˬ hui hkaoˍmonˇ hpawehˇ ciˉ ciˉ piˇ leh ga piˇ a ve tiˉ k'o, hk'e hiˉ g'aˇ k'awˇ g'aˇ hk'e cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ lehˬ, awˇ ngaˇ g'aˇ hk'e awˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˇ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˉ lawˉ peuˇ tiˉ k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi 12 taˇ awˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ lo kuˬ tawˆ leh, taˍ uiˍ piˇ leh laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ leh le, bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ peuˬ htaˇ awˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve shiˍ ve shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve k'awꞈ caˉ leh te k'ai gaˇ ve yoˬ. K'o, ngaˬ awˬ meh kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon te leh k'aw jaw hk'oˆ lo ca taˇ huˉ la tuˬ awˬ pon yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ taˆ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ Caˍ Veˇ Shehˇ, ngaˬ hui Shaˍlonˉ Anˍdrehˍ leh Shaˍ ma Cheˍriˍ g'oˇ ve yaˇ paˍ Caˍ Veˇ Shehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'a leh te shaˍ leh yuˬ paˆ goˬ htuˇ tawˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ k'o ngaˬ hui Shaˍlonˉ Taˍ Awˬ Leˇ leh Shaˍ ma Lonˉ Na Lawˇ Hkaˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve Awˬ Leˇ Naiˉ leh Awˬ Leˇ Htaˇ, hk'e te Bawˇzaˇ leh Haˍnaˆ ve yaˇ hpehꞈ ve Yawˇhkeˍbehˆ, Uˇruˉbeˍ leh Uˇruˉbeˍ ve yaˇ miˇ maˇ Leˉbeˍ leh ngaˬ hui Uˇ Htehˇ Deˍ leh, ngaˬ hui Uˇ Htehˇ Deˍ leh teˇ chi Seˍdiˍyaˍ pawˇ ve yaˇ paˍ Caˍ Biˇ Lawꞈ, Caˍ Biˇ Lawꞈ kaꞈ awˬ k'aw mawˬ le, Caˍ Biˇ Lawꞈ kaꞈ awˬ bon te leh la laˇ sheˍ. Hk'e te ngaˬ hui Uˇ Yawˇ Naˇ leh Dawˬ Na G'aˆ ve yehˬ hk'aw chehˇ ve yawˇ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve Shaˍmuˍlaˆ kaꞈ awˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ bon te leh Shaˍmuˍlaˆ kaꞈ laˬ k'o mvuhˇ hpe taˆ laˇ sheˍ le, hkehˉ chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, caˇ nyi lawˇ nyi ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ k'ai leh awˬ hk'a leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ taˍ uiˍ piˇ ve Liꞈ hpu ehˉ ceh piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ oˇ kaˬ htaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Shaˍ ma Ziˇhpawˇ awˬ yuˬ piˇ laˇ peuˬ k'o, nawˬ hui awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o, a shu loˍ sheˍ le. Shaˍmuˍlaˆ maˇ laˬ sheˍ laˇ. Haˉ, Leˍviˆ g'a laˬ laˇ. Leˍviˆ gaˬ la laˇ. Ngaˬ hui Shaˍlonˉ ve yaˇ paˍ Leˍviˆ, haˉ laꞈ Leˍviˆ haˉ laꞈ. Aˉ k'aoˍ ve, aˉ k'aoˍ ve, kaˇ laˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, Liꞈ hpu teˇ maˬ k'awꞈ te laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ Leˍviˆ Goˬ htuˇ, a cawˬ law laˇ. Goˬ htuˇ myaˍ maˍ shaˍ teˇ maˬ tawˆ a ceˇ. Yawˇ awˬ hk'aw leh luˬ yeˬ chonˍ kaꞈ toˇ htaˆ kaˇ naˍ hpehꞈ aˉ ve le hk'e kaꞈ, dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ dawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ law liꞈ na chi awˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu hkehˉ chaw awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ le naˍ, 12 taˇ awˬ leh gaˬ la ve, ngaˬ hui ceˇ ceuˬ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hk'e te leh, Shaˍmuˍlaˆ maˇ laˬ laˇ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi yoˬ le. 12 taˇ k'oˆ ve chi, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, hk'a sha sha e tawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ jaw ve teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, yawˇ hui lehˬ hk'aw pui lonˉ teˇ hpaˍ teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ taˆ gaˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve aꞈ kehˉ mvuh ve hk'aw pui teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ tuˬ ve pa taw, yawˇ hui k'awꞈ caˉ leh taˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ leuˉ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ saˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ maˇ maˇ awˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hpawˇ lo htawˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ leuˉ leh henˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ leh caˉ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui chaw ceuˬ htaꞈ ga piˇ g'a ve maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ htaꞈ sheh k'ai g'a ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ laiˉ hpawˇ lo henˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon htawˇ dawˇ law ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'uˇ suhˍ caˉ k'ai ve liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui leuˆ yuˬ ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ tan ngaˬ hui bon hkawˇ bon lawˬ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Chaw g'uˇ suhˍ paˆ k'awꞈ huˉ la k'awꞈ jaw paˆ fa leh le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hkui henˇ peuˬ ve k'oˆ chi အခြေခံပညာ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ yehˇ ve k'o le, htawnˍ ma ve kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ceh hpehꞈ ve naˉ, k'awꞈ caˉ leh nu henˇ k'ai tuˬ ve chi a, စစ်မြေပညာ awˬ htaiˍ mvuh g'a k'oˆ le, အသက်မွေးကြောင်းပညာ a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ yoˬ le. Awˬ k'o, အခြေခံ htaˇ tiˉ k'o lehˬ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ henˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, တက္ကသိုလ်အဆင့် k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, nawˬ hui nyi ma pfuhˇ ve a henˇ k'ai tuˬ ve gaˬ k'o, yaꞈ k'aw a shu yawˇ ve yaꞈ k'aw yawˇ pehˬ k'ai-oˬ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve leuˆ yuˬ tuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ g'a leh, henˇ taˍ ve hk'e le shiˍ leh, shiˍ taˍ ve hk'e le puiˉ leh, puiˉ taˍ ve hk'e le hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ taˉ ve liꞈ henˇ ve awˬ hk'awꞈ, 2024 25 liꞈ henˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ awˬ taˇ e ve htaꞈ henˇ ve hk'a shuˍ, 12 tanˇ ve htaꞈ g'aˇ henˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 12 tanˇ g'a henˇ taˉ ve teˇ hpaˍ, liꞈ awˍ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ ma zuhꞈ sho ve, hkeuꞈ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, shaˍ shaˍ laꞈ ma maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve liꞈ 12 tanˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ leh, k'awꞈ caˉ leh တက္ကသိုလ် awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a henˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ shuˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a henˇ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui nyi ma pfuhˇ ve, yawˇ hui henˇ gaˇ ve, yawˇ hui hpehꞈ gaˇ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui htaꞈ yehˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ dehꞈ leuˆ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ, yawˇ hui hpehꞈ tcuh, yawˇ hui hpehꞈ gaˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ, yawˇ hui liꞈ awˍ leh g'a taˍ ve a maꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, maˇ henˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a henˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, henˇ taˍ ve a maꞈ, awˍ taˍ ve a maꞈ htaꞈ cuˇ leh maˇ henˇ gaˇ kaꞈ g'a henˇ ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ hui awˬ pon nawˬ gu taˍ piˇ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'a dehꞈ te g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. 12 tanˇ ve liꞈ htaꞈ awˍ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a henˇ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ henˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, g'a henˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve, coˇ caˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e le, k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ henˇ k'ai ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shiˍ gaˇ ve, puiˉ gaˇ ve, na g'a gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh henˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ leh yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ mui hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ keu puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ nyi dawˇ nawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ hpu tanˇ tiˉ k'o maˇ shawˍ le. Oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui ha pa hiˉ maˬ ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ shiˉ hpehꞈ ve pa taw leh, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ caˇ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ hkaoˍmonˇ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ leh law taˍ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui cehˇ eˇ nawehˇ nawˇ hk'aˆ peˍ leh yaˇ konˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawehˇ nawˇ lo chehˇ ve uˉ aˉ mehˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh shiˉ k'aw ji bon lawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ leh shiˉ peuˍ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui shiˉ loꞈ shehˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, lo shaˍ lo Heˇ naˍ riˍ leh shaˍ ma Deˍbawˇraˍ ve yehˬ k'a hk'aw yaˇ paw nyi geh teˇ geh bon lawˬ tuˬ cawˬ ve pa taw, shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Shiˉ loꞈ shehˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ shiˉ peuˍ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shiˉ peuˍ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o, ngaˬ hui shehˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui cehˇ eˇ hpawˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ shaˍ ma dawˇ leˬ ve aˉ hk'aw lo shaˍ ma naˬ jeˇ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˍ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ k'awꞈ ngaˬ uˉ caˬ htawˇ ve aˉ hk'aw lo shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˍ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ bawˬ hkoˆ venˇ suhˉ, bawˬ hkoˆ venˇ suhˉ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ ma diˉ seˍ ve aˉ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 4 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˆ meuˇ maˇ na sheˍ. Bawˬ hkoˆ venˇ suhˉ ve chehˇ teˇ moˍ mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ shaˍ ma diˉ seˍ ve aˉ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˍ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ nyiˇ kaˬ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ le. Vaˬ hoꞈ nawˬ htaꞈ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ uˉ caˬ mvuhˇ ve aˉ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˍ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ uˉ maˍ kuˆ ve aˉ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e leh shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui yaꞈ sheh cehˇ eˇ nawehˇ nawˇ hk'aˆ peˍ yaˇ konˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ Anˍdrehˍ ve yehˬ k'a leh RBC venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ Anˍdrehˍ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ hkawehˇ bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Shiˉ k'aw ji awˬ ta kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ liꞈ awˬ ve pa taw bon chiˇ mvuh kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 10 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ tanˬ tuˬ yoˬ le. Shaˍ laꞈ ma Kiˬ Hkiˬ Htuꞈ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ k'o, hk'aˬ ve teˇ nyi hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, hto laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh yehˬ k'a bon lawˬ ve geh bon chiˇ mvuh k'ai hpehꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te yaꞈ nyi awˬ e awˬ yaˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yehˬ k'a cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui uˉ shaˍ meuˍ laˆ leh uˉ caˬ hkui leh dawˬ na sawˉ laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ bon yehˬ lo awˉ lawˉ peuˬ yuˬ laˬ leh bon chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ sheˍ le. Caˬ hkui shaˍ meuˍ laˇ leh dawˬ na sawˉ laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ htaˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui a, 13 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ le. Chi pa taw yaˇ paˍ chi a yawˇ hui a Caˬ bon daꞈ tehꞈ laˇ, shiˉ, caˬ bon daꞈ shiˉ tehꞈ kaꞈ meh piˇ-oˬ ve ceˇ le. Chi pa taw leh, teˇ hkui yawˇ nehˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ chi awˉ lawˉ peu bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo k'ai ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai leh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve hkawˇ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw la keuˉ la piˇ-oˆ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw yaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ tanˬ leh chaw teˇ co peuˬ teˇ caˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ shiˉ awˬ kan laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ le le teˇ maˬ le le htaꞈ g'a haꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi suhˍ nawˬ hk'aˇ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Caˬ hkui shaˍ meuˍ laˇ leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma dawˬ na shawˉ laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ chi awˬ meh htaꞈ kaꞈ Caˬ bon daꞈ shiˉ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ ehˉ Caˬ bon daꞈ shiˉ teˇ g'aˇ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve haꞈ la puiˉ jaˇ ve awˬ pa ve yehˬ k'a hk'aw g'a paw la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi ha pa biˇ la ve awˬ yanˇ teˇ ha pa biˇ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha yawˇ geh hk'a dehꞈ chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'a peu-eˬ peuˬ kaꞈ yawˇ maˇ mawˬ maˇ shiˍ maˇ jawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e g'a haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ piˇ maˇ lawꞈ kuiˬ teˇ kaˬ lo Awˬ pa awˬ e zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ geh lo yaˇ paˍ ehˉ jaꞈ bon daꞈ shinˉ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ hk'a leh zuhꞈ puiˉ ve, taˇ vaˇ kaꞈ hk'a leh zuhꞈ puiˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ ha pa kehˉ teˇ ha pa uiˍ la daꞈ la leh, awˬ pa awˬ e haꞈ piˇ ve, G'uiˬsha haꞈ piˇ ve awˬ bon hawˉ lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ ha pa biˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve leh g'a chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ biˇ la leh G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le, teˇ haˉ le le, teˇ yanˇ le le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ naˬ haiˬ, haiˬ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ to kaꞈ uiˍ la ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ biˇ la ve, chaw hkawˇ kaꞈ nawˇ la ve awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ ehˉ caꞈ bon daꞈ shinˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ caˬ hkui shaˍ meuˍ laˇ leh, naˬ sawˉ laˇ hui nyiˇ g'aˇ yehˬ k'a hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ. Yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hpu shi ca ve taˇ kaꞈ te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ ha gaˇ ha tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˬ. Yaˇ paˍ ehˉ caꞈ bon daꞈ shinˉ ve awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma hpehꞈ ve, chaw meˍ laˇ leh, caˬ hawˉ te awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˉ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ hui yehˬ k'a hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi yaˇ paˍ caꞈ bon daꞈ shinˉ teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ la ve, nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ mehˆ g'uˇ suhˍ lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ g'a ve awˬ paˇ awˬ kui chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˉ lawˉ peuˇ bon yehˬ lo g'a gaˬ la ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ bawˬ leh, nyi ma tu ve nyi ma k'ai ve hk'aw G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ pa awˬ e geh maˇ k'oˆ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. July ha pa awˬ leh teˇ shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh, taˍ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˉ lawˉ peuˇ LBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ hto htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh loˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ceˇ caoˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu-a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ heˆ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ yaꞈ lo piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yeˍsuˆ meh nawˬ hpfuhˇ taˍ peuˬ k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ hpehꞈ ve, nawˬ laꞈ sheh hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu nyi chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve htawˇ dawˇ nawˇ, shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te, miˬguiˬ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ ve, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw htawˇ shu nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te ve shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te, shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nawˬ awˬ to htaꞈ taˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ shu maˇ shiˍ dawˇ ve htawˇ ve htawˇ, nawˬ htaꞈ shu shiˍ leh nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te sheˍ. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ k'ai lo, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ, nawˬ htaꞈ pa taw yawˇ awˬ meh daꞈ piˇ. Yawˇ yaꞈ taw tuˬ nawˬ taˇ te, nawˬ taˇ te, shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te, miˬguiˬ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ ve, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw htawˇ shu nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te ve shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te, shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nawˬ awˬ to htaꞈ taˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ shu maˇ shiˍ dawˇ ve htawˇ ve htawˇ, nawˬ htaꞈ shu shiˍ leh nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te sheˍ. Yawˇ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a maˍ ve k'o, nawˬ laꞈ sheh hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ jawˇmawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ, haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te, miˬguiˬ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ ve, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw htawˇ shu nyi chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te ve shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te, shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nawˬ awˬ to htaꞈ taˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ shu maˇ shiˍ dawˇ ve htawˇ ve htawˇ, nawˬ htaꞈ shu shiˍ leh nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te sheˍ. Ngaˬ hui Gaˍlaˍtaˍ ve chaw meuˬ k'a muiˬ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ naˍ baꞈ 401 maˬ, naˍ baꞈ 401 maˬ, miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 1 te leh 2, ka naˆ ehˉ 26 te leh 28, ka naˆ ehˉ 31 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ lehˬ awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ cawˬ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ. Te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve ngaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ leh k'ai puiˉ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'a hpanˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ tuˬ shaw hpoꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 1 te leh 2. Ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh chaw maˇ maˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ shaw k'ai chehˇ ve yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ hkawˇ htehꞈ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ mvuhˇ nawˬ mvuhˇ miˬ leh ngaˬ chehˇ kuiˬ hpehꞈ te ve, ngaˬ ve jawˇmawˇ awˬ taꞈ choˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ te chehˇ. Jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te chehˇ. Ngaˬ hto laˇ ve tawˇ htaꞈ na sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ hawˉ daꞈ tuˬ chi beuꞈ yawˇ htaꞈ yuˬ sheˍ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ sheˍ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ htaˇ Jawˇmawˇ chi hk'e k'oˆ ve, venˇbaˆ htaꞈ hpfuhˇ baˬ sheˍ. Venˇ ve hk'a suhˉ taˇ k'ai. Yawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e maˇ tuˬ ngaˬ ve kaꞈ yoˬ. Ngaˬ hto laˇ ve tawˇ htaꞈ na sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ hawˉ daꞈ tuˬ chi beuꞈ yawˇ htaꞈ yuˬ sheˍ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ sheˍ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ chehˇ kuiˬ leh daꞈ jaˇ ve mvuhˇ miˬ yoˬ. Co tiˉ ha tiˉ g'a leh ha lehˬ tuˬ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ nawˬ kaꞈ g'a tuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a yonˍ ve, chi hk'e maˇ tuˬ ngaˬ ve kaꞈ yoˬ. Ngaˬ hto laˇ ve tawˇ htaꞈ na sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ hawˉ daꞈ tuˬ chi beuꞈ yawˇ htaꞈ yuˬ sheˍ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ sheˍ. Tanˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui chaw moˍ teˇ geh tu leh k'a mvuh naˍ baꞈ 260 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. shiˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ leh awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ leh, nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ leh piˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve bon nyi shiˉ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, nawˬ ve hkui paˇ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ jiˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ tanˇ taˍ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ leh, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ, bon g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, shiˉ k'aw ji yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon lawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˇ leh tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ tehˬ awˬ na yuˬ leh yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ chi geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaꞈ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peu leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 11 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 19 te leh 20 tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Yawˇ lehˬ, G'uiˬsha lo laˬ leh nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, nawˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ veuꞈ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hawˉ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh nawꞈ nehˆ k'ai haˍ laˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ponˬ laˬ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ te leh chi teˇ shiˉ kaꞈ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ, ngaˬ hui ve maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ lawn te leh, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ lehˬ, ha lehˬ ha k'a chehˇ a cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a ponˬ taˉ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpuˇ tcuh mawˬ tcuh laˇ ve htawˇ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ceh tiˉ ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ ve 27 nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ la chehˇ hpehꞈ ve pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ chi teˇ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh tuˬ ve hk'e le, leuˉ leh kaꞈ nawˬ geh lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chiˇ mvuh tuˬ ve lawˬ tuˬ hkawˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ a ciˉ haꞈ k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tcuh yaˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, nawˬ lo laˬ ve tawˇ hkawˇ yawˇ teˇ caˉ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hto laˇ ve law tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, gu-e taˍ ve awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui bon yaˇ shehˆ yaˇ teˇ g'aˇ le le ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ baˬ lo cawˬ ve buiˇshaˆaˉnaˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ nyi lonˉ teˇ nyi hk'e hpehꞈ chehˇ ve law. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bvuhꞈ puiˉ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ te leh, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ awˬ hk'aw lo g'a k'a suh chehˇ ve, g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ ve, g'a g'uˇ toˇ chehˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, te luˬ te sheˆ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ henˇ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ceh tiˉ teˇ nyi ceh tiˉ hteꞈ ve lehˬ maˇ ca lawꞈ taˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ laiˉ hteꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi liꞈ henˇ cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ taˍ leh laꞈ sheh hk'aw lo hk'a sha sha vuiˬ g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ maˉ paˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui ve chaw mawˇ iˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ maˇ jaw maˇ ve k'ai g'a leh, hk'a dehꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, g'a k'a suh chehˇ ve, g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a te hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te mehˉ laˇ g'a ve lehˬ, tawˍ laˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bvuhˆ puiˉ ve မူးယစ်ဆေးဝါးတိုက်ဖျက်ရေးနေ့ tehꞈ awˬ lawn teh ve hk'e le, awˬ lawn chi ve a caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ gu ve awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh, a shu yawˇ te puiˉ te ceuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ ve hk'aw leuˆ yuˬ leh, kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, a suh suh laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'a dehꞈ te laˬ chehˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'a caˉ daꞈ ve awˬ lawn laiˉ law a te leh, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ponˬ k'ai tcuh laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ ceh tiˉ maˇ heˆ ve hk'e le, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo, awˬ htaiˍ laiˉ htaiˍ awˬ hk'aw lo, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw, nyi ma g'a luˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi aꞈ te leh kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, oˇ kaˬ lo teh taˍ ve awˬ liˇ uˉ peꞈ deˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, nyi ma g'a gu chehˇ ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ yaꞈ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yaꞈ yeuˇ leh, teh taˍ ve uˉ peꞈ deˬ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi kaꞈ yawˇ hui bon lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ gu laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Htawnˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawn teh leh g'a loꞈ e taˍ ve hk'e le, k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ lu diˬ jaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ponˬ laˬ ve 2024, 2025 hk'awꞈ cuˇ yiˍ ca ve awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, 12 tanˇ တက္ကသိုလ်ဝင်တန်း စာမေးပွဲ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ henˇ taˉ peuˬ, hk'a dehꞈ liꞈ na laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yaw hk'awꞈ taˉ peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ meh g'a k'awꞈ tawˆ la peuˬ. Awˬ meh maˇ g'a tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ dawˬ hk'a gaˬ g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ ve hkui piˍ teˇ piˍ le le, g'o hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ le le awˬ hk'aw lo, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ k'ai hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ ca kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ ha hpu dawˇ paw piˇ sheˍ. Maˇ g'a awˬ shehˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ pa awˬ e geh teˇ geh nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ, nyi ma maˇ g'a hpehꞈ bawˬ tuˬ leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ tuˬ ve a hkaw anˬ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ hui ve coˇ caˇ tuˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ-oˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ga piˇ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ hehnˇ jaˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, mvuhˇ yeˬ aꞈ te leh iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ g'aˇ hteꞈ taˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve hk'e le, mvuhˇ yeˬ awˬ lawn te leh miˬ paˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ponˬ g'a ve maˇ heˆ ve. Chi pa taw g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ le le teˇ nyi le le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ chiˇ a ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la peuˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ jaˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, toˇ kuiˬ awˬ lawn teh leh cheꞈ naˬ ve, oˉ k'oˍ naˬ ve, awˬ shaˍ chiˆ ve, geh teˇ geh hk'awꞈ hk'aw naˬ ve, nuˇ g'uiˬ sho ve teˇ hpaˍ, hk'a hpehꞈ la chehˇ ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw naˬ teˇ hpaˍ hkanˍ g'a lawꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ leh, g'a gu chehˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, daꞈ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn teˇ lawn peuˬ teˇ lawn cawˬ. Awˬ lawn k'o, gu taˍ hehˉ taˍ ve a shu yawˇ kanˉ yawˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ ve kanˉ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ ve kanˉ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve kanˉ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ ve kanˉ htaꞈ taˍ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve kanˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ leh bawˬ poˆ leh g'a te k'ai chehˇ ve kanˉ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh hk'a dehꞈ co caˇ leh chehˇ a k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yehˬ k'a teˇ ma le le ve hpehꞈ chehˇ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, haˍ ve sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ yehˬ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve bon shinˉ nyi chi teˇ yanˇ, G'uiˬsha bon k'aw jaw lo awˬ meh htaꞈ yuˬ leh, awˬ lawn geh teˇ geh bon lawˬ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ naˍ hkaˆ teˇ g'aˇ teˇ hkui teˇ hkui chehˇ haˍ hk'e jaˇ tehꞈ awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ neh naˍ, teˇ hkui teˇ hkui naˬ chehˇ ve awˬ lawn chi ve yawˇ g'aˇ nuˇ ve pa taw hpehꞈ la puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Yawˇ hk'aˬ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha g'a ga pawˆ taˆ piˇ leh, naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve, naˆ tsuhˇ g'a shehˍ ve, naˆ tsuhˇ g'a keu ve, naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve, gu kuiˬ gu cawˇ ve shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ cuˇ leh hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, a naˍ hk'a dehꞈ ca mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh lo bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ naˍ hkaˆ geh teˇ geh G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na tehˉ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a g'a taˍ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha tawˇ taˍ leh, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ miˇ naˍ tehˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Koˍ tiꞈ haˇ leh Roˍsiˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ uˉ peunˍ hk'aw lo g'a hu taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ keu, awˬ hkui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ uiˍ la ve hk'e le shawˉ pawˍ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a paw tuˬ tehꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ e kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ, yaˇ ehˉ kaꞈ chehˇ sha piˇ. Cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ cuˇ leh hk'a dehꞈ paw g'a tuˬ paw sha tuˬ, G'uiˬsha htawˇ ha k'aˉ leh ga piˇ ve hk'e le, daꞈ jaˇ haˍ lu diˬ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ yaˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ paw g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ bon yawˇ hui ve yehˬ k'a leh shawˉ pawˍ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˇ leh cawˬ la piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ yoˬ law k'o kaꞈ, ပညာသင်နှစ် awˬ hk'aw lo yawˇ 12 tanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a awˬ taˍ peuˬ ve pa taw, caˇ daꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon chiˇ mvuh hkawˇ yuˬ laˬ chehˇ ve, yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ ve, uiˍ la chehˇ ve, coˇ caˇ tuˬ ve, dawˇ nyi taˍ ve dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ gaˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh na yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ Deˍbeˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ laˇ shiˍ chehˇ haˍ ve, awˬ laˇ shiˍ maˇ daꞈ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ k'o, venˇ yaˇ goˬ shiˉ yoˬ lonˉ awˬ hk'aw lo, hpeꞈ shawˉ a ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ k'awꞈ pa tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve awˬ lawn aꞈ te leh kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gu laˇ chehˇ ve pa taw, shawˉ pawˍ tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yaˇ miˇ Deˍbeˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ ve hk'e le, yawˇ geh teˇ caˉ awˬ laˇ shiˍ g'a k'awꞈ pa daꞈ tuˬ ve, g'a ga daꞈ tuˬ ve chaw geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ ve hk'e le, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, shawˉ pawˍ g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, Deˍbeˍ ve a shaꞈ teꞈ keu leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ suhˉ bon teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, a shaꞈ awˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ cuˇ leh g'a paw la peuˬ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi shiˍ la puiˉ la piˇ, cheuˬ la piˇ, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ piˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e dawˇ law taˍ ve leuˉ leh G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ, nawˬ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ k'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ keu hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo gaˬ la taˍ ve awˬ lawn hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ keu awˬ hk'aw lo bon lawˬ gaˇ ve, bon chiˇ mvuh gaˇ ve, lawˬ hkawˉ gaˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ lawn cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo kuˬ hk'anˇ chehˇ ve, chiˇ aꞈ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh nyi mawˬ laˇ ve hk'e le, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh htaiˍ laˇ lawˇ laˇ ve hk'e le, chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, g'a te k'ai tuˬ ve bon lawˬ yanˇ awˬ hkuiˉ peuˬ k'awˇ ceh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Shawˉ teˇ shiˉ, ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawn peu teˇ shiˉ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hpuˇ daꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ g'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh ga laˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'a mvuh le naˍ baꞈ 176, 176, Ngaˬ laꞈ ka lo laˬ chehˇ htaˇ, k'a mvuh le chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceh cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca mawˬ peuˬ ve k'o, ngaˬ hui teˇ geh tu ve hk'aw k'a muiˬ chiˇ mvuh-a veuˬ. 176. Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ k'a paˍ ehˍ bawˬ k'a ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'a taˉ ve yoˬ le. K'a taˉ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ k'a taˉ le k'oˆ k'o, Nawˬ htaꞈ mawˬ k'o nyi ma naˇ jaˇ. Ngaˬ haꞈ ve hk'e maˇ haꞈ laˇ leh, nyi ma naˇ jaˇ, nyi ma naˇ jaˇ, Nyi ma na-e tuˬ awˬ pon tzuhˬ dawˬ a yoˬ. Teˇ hkeh vaˇ htawˇ maˇ bvuhˆ sheˍ, nyiˇ hkeh vaˇ k'o ca leuˉ maˇ g'a-oˬ. Teˇ kawˆ hk'a peu-eˬ vaˇ keu a veuˬ. A loˬ bvuhˆ jaˇ. Nyi ma na ve na-e tuˬ awˬ pon tzuhꞈ teˇ ceuˬ leh yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ, nyi ma na ve, nyi ma na ve na-e tuˬ awˬ pon te g'a ve yoˬ k'oˆ leh k'a taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'a ve le. Ngaˬ hui tiˉ k'a guiˇ ve, yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ nyi ma naˬ ve htaꞈ na-e piˇ dawˇ leh tzuhˬ dawˬ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve yoˬ le. Nyi ma naˬ ve htaꞈ na-e piˇ dawˇ leh awˬ fiˍ dawˬ ve ceˇ. Bawˬ yawˇ to k'aˉ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ meh bvuhˆ viˇ leh awˬ yeuˬ caˇ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ ve le k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ chaw maˇ daꞈ ve leh laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ awˬ le. Aˬ loꞈ-e toˇ saˇ mvuhˇ aꞈ pa taw maˇ daꞈ ve ceh le, abuse hpehꞈ ve pa taw maˇ daꞈ ve ceh. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ yehˇ puiˉ k'o daꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yehˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. ကိုယ်ကာယပိုင်းဆိုင်ရာ awˬ to cheꞈ naˬ ve laˇ le, na shiˍ heuˆ a ve laˇ, hkanˍ maˇ g'aˇ-o ve a gaˬ k'o, chi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve chi awˬ, chi viˇ k'ai tuˬ ve na-e tuˬ ve danˬ ceˬ se chi awˬ maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ ve le. Chi kaꞈ naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo cawˬ a ve yoˬ le. Yaˇ fiˍ gaˬ keu a, yaˇ fiˍ gaˬ chi hk'e ve a yehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, nyi ma caˉ daꞈ ve le, nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, nyi ma tu la tcuh piˇ lawˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, nyi ma htaꞈ tu la tuˬ awˬ pon yehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, dawˇ maˇ pawˍ ve pa taw leh dawˇ pawˍ la tuˬ awˬ pon, dawˇ g'euˆ g'a tuˬ awˬ pon, chi ve chaw yaˇ ve nyi ma maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, ga piˇ g'a ve awˬ ceuˬ hkawꞈ a ve pa taw oˇ ve htaꞈ te leh awˬ yehˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ loꞈ-e toˇ saˇ mvuhˇ hpehꞈ ve awˬ leuˉ yehˇ leh awˬ poˍ awˬ leuˉ yehˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, bvuhˆ ve leh awˬ yeuˬ hkeuˉ le caˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ k'ai ve yoˬ le. ตายเสีย loˍ yin beˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yehˇ chehˇ ve k'o, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ maˇ awˬ ve yehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ စိတ်ဖိစီးမှု hkanˍ maˇ g'aˇ-o ve le. Hkanˍ maˇ g'aˇ-o ve pa taw chi ve htaꞈ ponˬ gaˇ jaˇ ve k'o, chi ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ leh, chi ve aˬ loꞈ-e toˇ saˇ mvuhˇ hpehꞈ la ve ceˇ. K'o nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o awˬ hk'aw leh pyawˬ gaˇ jaˇ ve, pyawˬ tuˬ g'aꞈ ca ve, aˬ htoꞈ ma te k'o pyawˬ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma te k'o pyawˬ tuˬ le k'oˆ pyawˬ tuˬ g'aꞈ ca ve le. Chaw kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ caˇ jaw yehˇ jaw naˍ maˇ shiˍ le. Keˬ k'oˆ ve laˇ, happy water k'oˆ ve laˇ, g'a te keu a k'o leh naˇ naˇ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ-o ve ceˇ, maˇ te k'o suh ve ceˇ. Pyawˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Naˆ kaˬ laˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve chaw pyawˬ gaˇ jaˇ ve, pyawˬ kuiˬ g'aꞈ ca ve maˇ cawehˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, nyiˉ te baˆ te laˇ ve maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ te leh chi hk'e ceh maˇ caˇ maˇ dawˬ puiˉ ve laˇ nawˬ le, maˇ hkanˍ ga naˉ, yaˇ caˇ le ve, taˇ le g'a hpiˇ lehˬ le, hawˉ hk'aˆ paˍ laˇ te maˇ heˆ laˇ nawˬ, hk'e ceh kaꞈ nawˬ maˇ te g'a laˇ k'oˆ k'o, maˇ hkanˍ gaˇ leh ca caˇ ve pa taw hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ca nyi gaˇ ve, taˇ te k'oˆ k'o te gaˇ ve, taˇ dawˬ k'oˆ k'o dawˬ gaˇ ve, taˇ yehˇ k'oˆ k'o yehˇ nyi gaˇ ve, suˇ saˉ loˍ mvuh naˉ, taˇ te k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ k'o, hk'aˬ hk'e cawˬ leh naˍ le k'oˆ leh, caˇ nyi gaˇ ve pa taw leh awˬ yeˬ keuˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, nyi ma awˬ hk'aw zuhˬ maˇ cawˬ, အာရုံစူးစိုက်မှု maˇ g'a, အနုပညာသမား teˇ hpaˍ k'o feeling maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi pa taw nyi ma hk'aw zuhˬ maˇ cawˬ k'o, nyi ma hk'aw maˇ gaˬ k'o te maˇ g'a k'o, awˬ yanˇ yuˬ ve jehˇ ve maˇ g'a laˇ k'o, faiˇ ve teˇ vuiˬ vaˇ keu piˇ k'o nyi ma sha laˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a keu kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve ပြဿနာ chi yoˬ le. A shu dawˬ teˇ hpaˍ naˍ baꞈ awˇ yehˇ la ve k'o, chaw chi vaˇ piˇ k'o nyi ma sha jaˇ nuˇ te k'o, mvuhˇ hpe awˬ poˍ ve hk'e le shaˉ shaˉ k'awꞈ te k'o, liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a k'a sha jaˇ ve k'oˆ leh, အာရုံစူးစိုက်မှု maˇ g'a ve naˉ, feeling yuˬ maˇ g'a ve pa taw chi hk'e ve yehˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, taˇ kaˍ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Taˇ kaˍ chi htaꞈ te caˇ ve, chi htaꞈ te caˇ ve pa taw maˇ caˇ nyi maˇ lehꞈ a nyi k'o maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ te caˇ ve pa taw, caˇ ve chaw geh awˬ chawˇ te a ve pa taw, maˇ caˇ maˇ dawˬ k'o, taˇ kaˍ paˍ geh awˬ chawˇ te maˇ g'a leh awˬ hk'aw leh, chi hk'e te caˇ yeˇ caˇ e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve beuꞈ tuˬ cawˬ a laˇ k'oˆ leh, aˉ hk'aw awˬ hpawˇ tzuhꞈ dawˬ k'awꞈ la k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ nyi ma poˬ kuiˬ ca chehˇ ve na g'a piˇ a leh poˬ e k'o, hpehˇ baˬ piˇ k'o poˬ e ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ bvuhˇ ve teˇ g'aˇ, bvuhˇ k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ nawˬ teˇ peuˬ ca k'awꞈ shaˍ k'o, yawˇ teˇ peuˬ te laˇ k'o yaꞈ daꞈ ve teˇ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaꞈ daꞈ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ leh caˇ bvuhˇ laˇ leh yaꞈ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, yehˬ k'a hk'aw haˍ kuiˬ cawˬ ve ပြဿနာ chi htaꞈ ponˬ g'a ve tuˬ awˬ pon, maˇ heˆ kuiˬ awˬ ca ca ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Leh awˬ nu teˇ maˬ yoˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, dawˇ hk'aˇ dawˇ yaꞈ e ve, mehˆ k'o yonˍ yaꞈ ve, mehˆ k'o yuˬ yaꞈ e ve teˇ maˬ ca cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa le k'o, caˇ nyi awˬ yeꞈ maˇ kuiˉ aw, tawˍ sha jaˇ ve aw. Awˬ yeꞈ kuiˉ laˇ kaꞈ laˬ haˉ tawˍ sha jaˇ ve, yaꞈ maˇ caˇ k'o, caˇ nyi tawˍ nyi teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ zuhꞈ a k'o chu peꞈ daꞈ jeˇ k'ai ve le k'oˆ ve le. Peuˬ aˉ k'o k'awꞈ caˇ ve, maˇ k'awꞈ tawˍ g'a ve. Chi hk'e ve naˉ nyi ma hk'aw yawˇ maˇ keh aw, maˇ keh aw dawˇ leh awˬ hk'e tawˍ g'a ve ni, tawˍ g'a ve ni de k'oˆ leh yawˇ ve maˇ cawˇ a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ yehˬ hpaˆ k'a hpaˆ ve maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ aˉ kaꞈ teh baˬ aˉ leh nawˬ, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ hpaiˍ leh oˇ paˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'ai leh, oˇ hehˆ paˍ k'awꞈ heuˆ leh oˇ kaˬ lo yaˇ k'awꞈ paw leh k'awꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ ma hk'aˬ ma ma ca cawˬ hehˉ le, awˬ meuˍ meuˍ ceh kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ hehˉ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ chi htaꞈ caˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yehˬ k'a hpaˆ e ve chaw kaꞈ luˬ e ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ goˇ peu e ve, laiˉ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ kuiˬ g'aꞈ ca htaˇ, ponˬ hk'aˇ ca maˇ cawˇ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh leh awˬ tehˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e yawˇ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh maˇ ca leh, naˆ tsuhˇ geh ca ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ k'ai ve yoˬ. Co ha awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve bon hk'aw shiˉ hk'aw lo maˇ ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve awˬ hk'aw lo k'a suh tuˬ awˬ pon, chi ve awˬ hk'aw lo k'a loꞈ e tuˬ awˬ pon sha jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve htawnˍ yaˇ teˇ nyiˇ hinˉ g'aˇ cawˬ k'o, Laˇ huˍ yaˇ, Aˬ hkaˍ yaˇ 500 600 g'aˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ deˇ deˇ ve, bon yaˇ deˇ deˇ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇ yeˇ seˇ huˇ seˇ mvuhˇ aꞈ teˇ te leh chehˇ a ve, chi ve kaꞈ mvuhˇ ciˉ tuˬ teˇ htawehˍ teˇ sheˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve htawnˍ maˇ heˆ sheˍ. Oˇ kaˬ lo a shu chehˇ a le. Maꞈhtehˍ kaꞈ, Maˍkuˆ kaꞈ, Luˉkaꞈ kaꞈ, Yoˇhanˬ kaꞈ chehˇ a ve le. Hk'a peu-eˬ chehˇ a ve k'o, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ kaꞈ chehˇ a ve le. A sho-eˬ htaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ meh pfuhˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi ponˬ k'ai maˇ g'a pa taw, g'a hpehꞈ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui chi a shu yawˇ ve awˬ lawn, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve law. Chi pa taw leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1:27 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:10, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 3:9 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'uiˬ maˇ hpehꞈ g'a naˉ, hk'a shuˍ, G'uiˬsha a shuˍ daꞈ ve, shuˍ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, G'uiˬsha hk'e leˇ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, dawˇ nyi shawˍ nyi puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ maˇ heˆ, uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve le. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ceh uˉ peunˍ k'oˆ leh sheh k'oˆ a ve g'aw k'ai kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, teˇ ceuˬ le htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve hk'e dawˇ nyi shawˍ nyi g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a biˇ keu a laˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ hk'aw hpawˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han ngaˬ pfuhˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ na lo ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19, 20, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 3:16, 17, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5000 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui chi G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve ceˇ ngaˬ hui ve awˬ to. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ to k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ heˆ ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ na lo k'oˆ taˍ ve hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le k'o, a shu yawˇ a loˍ te ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 93 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh teˇ nyi le le ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve. K'o, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ baˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ te maˇ hpehꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ g'a naˉ. Oˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ naw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve k'oˆ chaw, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ te chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ chaw, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te, aˬ htoꞈ ma ve a loˍ te le. G'uiˬsha vuiˬ hk'awꞈ ve G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha piˇ a ve, G'uiˬsha vuiˬ hk'awꞈ ve G'uiˬsha ve mawˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2:9 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ a shu yawˇ awˬ to jawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi teˇ nyi bon maˍ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ taˍ ve naˉ, oˇ ngaˬ hui paˍ liˇ lo hpaw-e ve teˇ yanˇ htaˇ, paˍ liˇ lo hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi 10 hpaw ve, tcuh hpaw k'o maꞈ k'oˆ kaˆ k'oˆ ve chi cawˬ ve le. Maꞈ k'oˆ kaˆ k'oˆ chi ngaˬ chi hk'e htaˇ, ngaˬ ngaˇ taˇ hkawꞈ taˇ henˇ htaˇ, caweh chehˇ htaˇ, oˇ knowledge teˇ hkui hehˆ paˍ cawˇ yehˬ cawˬ kuiˬ chi naꞈ k'oˆ cehˬ lonˉ cawˬ ve miˬguiˬ cawˬ ve, ca nyi guiˇ hk'e jaˇ ve yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ leh, oˇ htaˇ k'o awˬ mvuh awˬ peh cawˬ ve ca nyi guiˇ ve, k'oˆ lo k'oˆ lo te ce leh hpu keu piˇ a k'o g'a ve law k'oˆ ve chi oˇ htaˇ kaꞈ shiˍ a ve, k'o paˍ liˇ lo k'awꞈ gaˬ e kaꞈ oˇ kaˬ lo a shu ca k'awꞈ te la ve, ca huˉ nyi ve, ca keu e ve yoˬ. Lehˬ hk'awꞈ nawˉ bon kaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh gaˆ la ve, nawˬ htaꞈ te shaˍ lonˉ yaˇ chi hk'e te ve le k'o, shaˍ lonˉ yaˇ k'o te maˇ hpehꞈ ve laˇ k'o maˇ te hpehꞈ k'o, shaˍ lonˉ yaˇ k'o maꞈ k'oˆ kaˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ shiˍ a ve hk'e le. Chi k'o chi teˇ hkui k'o leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ chi yehˇ maˇ hpehꞈ, shuˉ dawˬ maˇ hpehꞈ, tzuhˬ dawˬ maˇ hpehꞈ, fiˍ dawˬ maˇ hpehꞈ, yaˇ maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ, bvuhˇ ve leh awˬ yehˬ keuˉ ve caˇ tuˬ caˇ maˇ hpehꞈ, hk'a peuˬ awˬ to a yaꞈ ve, awˬ yehˬ keuˉ la ve yaˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ a shu yawˇ awˬ to chi hk'e te hkanˍ yuˬ g'a k'o, g'a hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 29, nawˬ hui lehˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw k'oˆ ve pa taw leh, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve htaꞈ shiˍ leh feu naꞈ g'a tuˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, Roˉmaꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ tcuh dawˇ miˇ maˇ te tuˬ loˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ shinˉ lehˬ chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ, chi guiˬ miˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve hpehꞈ chehˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve identity hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'oˆ lehˬ, chi ve teˇ hpaˍ pfuhˇ a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a tuˬ chi loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui hk'oˆ lo nyiˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ha lehˬ kuiˬ ca ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ a ve hk'e le, bvuhˆ ve leh awˬ yehˬ keuˉ caˆ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ lo maˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hpawˇ awˬ hpfuhˆ ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve seˇ hpiˇ siˉ mvuhˇ a taˍ leh laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ leh beˬ laˇ lawˇ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ chi hk'aˬ hpawˇ lo hpfuhˆ a tuˬ ve le. G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ a ve yoˬ law k'o, hkui piˍ teˇ piˍ ceuˬ a k'o teˇ piˍ G'uiˬsha neˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ oˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ hpfuhˆ leh, a shu yawˇ ve a loˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ponˬ hk'aˆ ca k'o lehˬ, G'uiˬsha aˬ cawˬ nawˉ hpawˇ tehꞈ k'o lehˬ, teˇ piˍ ceuˬ a k'o teˇ piˍ vuiˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a kuiˬ lehˬ, teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ ve pa ve maˇ heˆ. Zuhꞈ ma awˬ hk'aw lo prophet te leh tawˇ yaw laˇ ve k'oˆ leh tawˇ yaw paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. K'aw jaw hk'oˆ lo maˍ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi ve lehˬ ngaˬ hui maˇ g'aw leh maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu g'aw g'aw hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ g'aw bawˬ jaˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve yoˬ le. G'aw k'o zuhꞈ muiˉ k'ai ve kaꞈ Liꞈ hpu yoˬ. G'aw k'o na maˇ g'a ve kaꞈ Liꞈ hpu yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aw chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aw gaˇ kuiˬ ceh g'aw kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'aw chehˇ a tuˬ loˍ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ k'o yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ tcuh yaˇ liꞈ 17, 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi, chaw hkawˇ taˇ na k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ a nyi leh yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ tehꞈ tehˆ nyi tehꞈ k'oˆ ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, chi ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ k'o, yaꞈ sheh awˬ na lo ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ tanˇ taˉ laˇ-oˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve mehˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ shiˍ tuˬ g'aꞈ loˍ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 hinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve awˬ lawn, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3, 18 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, 29 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh ve, venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ baˬ ve yawˬ ehˉ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ loˍ la le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve leh g'aˇ va ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 20 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo suh-oˬ, chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 39 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ tan G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ va leh ngaˬ hui awˬ tan lawˬ hkawˉ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ la tuˬ naˉ, heh paˍ mvuhˇmiˬ lo bon kanˉ te taˍ ve Shaˍlonˍ Watchman Nee k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ leh, yaꞈ sheh awˬ naw lo luˬ k'ai tuˬ cawˬ ve bvuhˆ ve leh awˬ yehˬ keuˉ ve caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'a leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ moˍ te chehˇ puiˉ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve k'o, yawˇ k'awꞈ daꞈ la tuˬ, nawˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ-oˆ. Nawˬ htawˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ, nawˬ awˬ to shaꞈ tiꞈ te-oˆ. Ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ leh chi hk'e te luˬ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ le? G'aˇ g'awˬ tawˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ maˇ cawˬ ve hk'e le, maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ yaꞈ puiˉ mehˆ yaꞈ puiˉ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le? Iˉ kaˆ k'a chehˇ ve chaw htaꞈ vaˇ taˍ te leh k'awꞈ caꞈ tuˬ piˇ ve aꞈ kehˉ, laꞈ sheh che piˇ leh g'awˬ tawˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ te chehˇ ve G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ပြန်လည်ထူထောင်ရေးစခန်း k'oˆ a k'oˆ mawˬ le, teˇ hpaˍ k'o ဘေးဖျက်စခန်း k'oˆ k'oˆ ve naˉ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon co pa kawehˇ te leh oˇ paˇ yehˬ piˇ a nyi le, teˇ nyiˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ te chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ le k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh maˇ chehˇ ve pa taw, hteˇ k'oˆ ve chi hk'e te ve teˇ hpaˍ chi bon yehˬ maˇ laˬ ve pa taw yoˬ le. Bon yehˬ maˇ laˬ ve, bon yehˬ maˇ tehˆ ve, bon yehˬ k'ai ve chaw geh awˬ chawˇ maˇ te ve, aˉ hk'aw lo kaꞈ maˇ chehˇ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, chi hk'e ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, shawˍ baˬ piˇ, caꞈ baˬ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ g'awˬ tuˬ ve, g'a k'awꞈ g'awˬ to piˇ tuˬ ve, g'a k'awꞈ gu piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui shawˍ baˬ ve hk'e k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shawˍ baˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ leh maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ baˬ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui k'awꞈ gu te piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ, awˬ pa awˬ e yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo chehˇ a ve, bon yehˬ k'ai caˍ ve, bon lawˬ caˍ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ a laˇ k'o, oˇ paˇ awˬ venˇbaˆ te tuˬ chi awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve, oˇ paˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'o chaw hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ e ve, chi pa taw hk'aˬ paˇ awˬ g'aˇ uiˍ tcuh tuˬ ve le. G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ a laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Pa taw bon hk'awꞈ shiˉ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ pon ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ te leh teˇ geh chehˇ ve teˇ ceuˬ a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ngaˬ hui lawˬ hkawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ ve, yaꞈ yeuˉ tuˬ loˍ ve, lawˬ hkawˇ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve le, g'a lawˬ hkawˇ tuˬ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ chehˇ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, တောင်းပန်လိုက်ပါ k'oˆ ve naˉ, အပြစ်ကို ခံလိုက်ပါ, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ cawˇ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na k'o ngaˬ hui maˇ yaꞈ kaꞈ lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ chaw, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ g'a luˬ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ca taw awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ laˇ k'o kaꞈ, awˬ lawn peu ha lawˬ hkawˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ca te yaꞈ ha lawˬ hkawˇ, lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ chaw, ဆက်သွယ်မှု ပတ်သက်မှု chi ve aꞈ maˇ cheˇ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Maˇ lawˬ hkawˇ k'o, nawˬ kaꞈ nawˬ vawˆ ciˇ, yawˇ kaꞈ yawˇ vawˆ ciˇ k'o, chi awˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a-oˬ, awˬ chawˇ teˇ daꞈ maˇ g'a-oˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ maˇ lawˬ hkawˇ k'o, G'uiˬsha caˉ daꞈ maˇ g'a-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ uiˍ jaˇ-oˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ lawˬ hkawˇ puiˉ ve chaw lehˬ, nyi ma kaꞈ sha ve hk'e le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ maˇ cheˇ e le. Chi pa taw, chi hk'e te lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ chi loˍ ve mehˍ le. Chi pa taw, te yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, lawˬ hkawˇ a le, awˬ pa awˬ e kaꞈ lawˬ hkawˇ piˇ, shaˍ shaˍ ma lawˬ hkawˇ piˇ, G'uiˬsha kaꞈ lawˬ hkawˇ piˇ, hkawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ daꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 44 awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve pa taw nawˬ hui kaꞈ g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ le. Daꞈ kehˬ ve chi ve lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve daꞈ kehˬ ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw bon yehˬ laˬ k'o, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˆ, veuꞈ hk'a hk'a dehꞈ kehˬ ve veuꞈ laˇ leh, awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ kehˬ te laˬ le, tsuhˇ nuˬ buiˇ nuˬ le, taˇ te laˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, nyi ma kaꞈ g'a daꞈ kehˬ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ kehˬ ve hk'e le, nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. A shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw yehˇ caˇ maˇ g'a ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ pa taw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ te. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ luˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ a laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ce k'ai yawˇ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve chaw chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, teˇ hpawˇ lo shawˍ nyi k'o ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha piˇ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh g'a teꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ chi ve htaꞈ yawˇ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te jaw k'ai g'a tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ ve htaꞈ cuˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh hpawnˬ chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ga daꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh lawˬ hkawˇ daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu nyi leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ nyi, a shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e a shu le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ pa awˬ e tiˉ k'o awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ lehˬ chi tawˇ tawˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ a laˇ awˬ k'o, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ hk'aˬ ma g'a hpuˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ luˬ tuˬ maˇ te. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui lehˬ pehˆ pehˆ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo yaꞈ la ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e tuˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ ve awˬ meˇ maˇ g'a ngawˉ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. PPS Liꞈ hpu yanˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ha k'a pui ve awˬ lawn htaꞈ cawˇ cawˇ ngaˬ k'a mui tuˬ yoˬ. K'a mui tuˬ, k'a mui tuˬ, Jawˇmawˇ ha k'a pui ve awˬ lawn htaꞈ cawˇ cawˇ ngaˬ k'a mui tuˬ yoˬ. Yawˇ ha ve htaꞈ k'a mui tuˬ, nawˬ ka tiꞈ, nawˬ ka tiꞈ yehˬ ve awˬ lawn, yehˬ ve awˬ lawn ngaˬ ve mawꞈ k'aw hto maˇ piˇ tuˬ, nawˬ ka tiꞈ, nawˬ ka tiꞈ yehˬ ve awˬ lawn, yehˬ ve awˬ lawn chaw teˇ co peuˬ teˇ co htaꞈ hto maˇ tuˬ, Jawˇmawˇ ha k'a pui ve awˬ lawn htaꞈ cawˇ cawˇ ngaˬ k'a mui tuˬ yoˬ. K'a mui tuˬ, k'a mui tuˬ, Jawˇmawˇ ha k'a pui ve awˬ lawn htaꞈ cawˇ cawˇ ngaˬ k'a mui tuˬ yoˬ. Yawˇ ha ve htaꞈ k'a mui tuˬ, Jawˇmawˇ nawˬ daꞈ jaˇ leh ve maˇ hpehꞈ puiˉ ve, nawˬ htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hui htaꞈ nawˬ ha k'a piˇ ve, nawˬ ka tiꞈ yehˬ, nawˬ ka tiꞈ yehˬ ve awˬ lawn ngaˬ hto maˇ tuˬ, nawˬ ka tiꞈ yehˬ, nawˬ ka tiꞈ yehˬ ve lawn ngaˬ hto maˇ piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ nawˬ daꞈ jaˇ leh ve maˇ hpehꞈ puiˉ ve, nawˬ htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hui htaꞈ nawˬ ha k'a piˇ ve, Jawˇmawˇ ha k'a pui ve awˬ lawn htaꞈ cawˇ cawˇ ngaˬ k'a mui tuˬ yoˬ. K'a mui tuˬ, k'a mui tuˬ, Jawˇmawˇ ha k'a pui ve awˬ lawn htaꞈ cawˇ cawˇ ngaˬ k'a mui tuˬ yoˬ. Yawˇ ha ve htaꞈ k'a mui tuˬ, nawˬ ka tiꞈ, nawˬ ka tiꞈ yehˬ ve awˬ lawn, yehˬ ve awˬ lawn ngaˬ ve mawꞈ k'aw hto maˇ piˇ tuˬ, nawˬ ka tiꞈ, nawˬ ka tiꞈ yehˬ ve awˬ lawn, yehˬ ve awˬ lawn chaw teˇ co peuˬ teˇ co htaꞈ hto maˇ tuˬ, Jawˇmawˇ ha k'a pui ve awˬ lawn htaꞈ cawˇ cawˇ ngaˬ k'a mui tuˬ yoˬ. K'a mui tuˬ, k'a mui tuˬ, Jawˇmawˇ ha k'a pui ve awˬ lawn htaꞈ cawˇ cawˇ ngaˬ k'a mui tuˬ yoˬ. Yawˇ ha ve htaꞈ k'a mui tuˬ, Jawˇmawˇ nawˬ daꞈ jaˇ leh ve maˇ hpehꞈ puiˉ ve, nawˬ htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hui htaꞈ nawˬ ha k'a piˇ ve, nawˬ ka tiꞈ yehˬ, nawˬ ka tiꞈ yehˬ ve awˬ lawn ngaˬ hto maˇ tuˬ, nawˬ ka tiꞈ yehˬ, nawˬ ka tiꞈ yehˬ ve lawn ngaˬ hto maˇ piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ nawˬ daꞈ jaˇ leh ve maˇ hpehꞈ puiˉ ve, nawˬ htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hui htaꞈ nawˬ ha k'a piˇ ve, awˬ lawn htaꞈ cawˬ cawˬ ngaˬ k'a mui tuˬ yoˬ. K'a mui tuˬ, k'a mui tuˬ, k'a mui tuˬ, Jawˇmawˇ ha k'a peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ cawˬ cawˬ ngaˬ k'a mui tuˬ yoˬ. Yawˇ haꞈ ve htaꞈ k'a mui tuˬ, k'a mui tuˬ, k'a mui tuˬ, yawˇ haꞈ ve htaꞈ k'a mui tuˬ. July ha pa awˬ leh teˇ shiˉ ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ jehˇ taˍ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'a mui le naˍ baꞈ 193, 193, Ngaˬ pa paw sha jaˇ, 193, k'a mui le chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ meh shehˆ pawˆ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ jehˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ca mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, Ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A Maˇ shuˍ leh maˇ yonˍ ve laˇ. Maˇ yonˍ leh maˇ shiˍ ve laˇ. Kaˍvaˍriˆ hk'aw hk'aw laˇ kaꞈ teˇ maˬ awˬ lawn, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ po, yawˇ ve a shaꞈ leh awˬ suhˍ taˇ la peuˬ ve, ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ kuˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa ve hk'aw kaꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ leh, ngaˬ htaꞈ cuˇ ve chaw ceh tiˉ, co co mvuhˇ naw ve hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ shuˍ leh maˇ kawˆ ve laˇ. Shiˍ taˍ htawˇ maˇ kawˆ ve laˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ve a shaꞈ leh teˇ nyi, nawˬ ngaˬ hui ve co ha hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ dawˇ nyi cawˇ laˇ. Ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ kuˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa ve hk'aw kaꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ leh, ngaˬ htaꞈ cuˇ ve chaw ceh tiˉ, co co mvuhˇ naw ve hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ kuˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa ve hk'aw kaꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ leh, ngaˬ htaꞈ cuˇ ve chaw ceh tiˉ, co co mvuhˇ naw ve hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Co co